Nɔmɔ, commissioner la kui̱ny ni jɛ community. Ca kui̱ny ni jɛ dee ni. Duɔl kuɔn mi lat jɛ party. Ciɛ ruacdɛ. Mi lo̱k jɛ ji̱ wec ɛ paran party dee wä lät wi̱nith. Dee wä lät wi̱nith. An täämɛ Gaaguaŋ cikɛ thuɔ̱k thi̱n. Ikä ci ni i̱ go̱o̱r. Ɛn täämɛ, wut mi cɔal i̱ Ka̱a̱ŋ Makanɛ ɛ kuäär White Army. Ciɛ kuäär dee ni, ciɛ general kä jiec. IO. Ɛ kuäär ŋuɛ̈ni Nathir diaal. Ciɛ kuäär ŋuɛ̈ni Gaaguaŋ. Ɛ kuäär ŋuɛ̈ni Nathir diaal. Mi kuany kɛ jɛ. Mi ca Tɔ̱ɔ̱r Gilɛ kuany, mi Tɔ̱ɔ̱r Li̱w cua yuwa kut ti thi̱n. Ɛn täämɛ mi ca rɔ bin buɔɔl kä ti̱ti̱ ba ku woc. Ba raradiɛn ba lath thi̱n. Bi Ka̱a̱ŋ bɛ cu duɔth jälɛ kɛ jäl kɛ te go̱o̱r tɔ. Kɛ ɣöö ciɛ bi jɛn, ciɛ bi IO bi naan tëë puɔ̱nydɛ, ɛ bi ŋuɛ̈ni wec. Ya, kɛ ɣöö cɛ involve kä tɔ̱tɔ̱, tɛmɛ ba ku woc. Ba warɛgakdɛ ba ka̱m raar wee Ka̱a̱ŋ ca woc. Ba raradiɛn ba kuany, ram mi kuäär ŋuɛ̈ni. Mi bi ja̱l jɛn kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni mi ci bi wä kä siasa ni tɔ̱tɔ̱. Bɛ luäŋ, bɛ ja̱l kɛ nyin mi ca kɛl bɛ cieŋ luäk. Bɛ wec tit, bɛ ŋuɛ̈ni tit, bɛ, you know. Ram ɛmɛ mi ci cuɔ̱k kä siasa ni mɛ, Ka̱a̱ŋ Makanɛ ba moc guɔ̱r, bɛ ku kä IO la dec. An IO ɛ kumɛ, mi paat ɛ kumɛ, mi movement. Mi ci Ka̱a̱ŋ nɔŋ bɛ wä kä movement, bɛ ku wä kä movement ɛn tɛ. Ba woc kä ŋa̱di, kä bi ŋuɛ̈ni Nathir. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ya jama, yɛn ɛn kɔ̱kiɛn ni diaal. Ruac ɛmɛ, ruac mi ci na ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ci na ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ruac na thi̱n kɛ piny. Kɛ duɔɔli, ci ma media. Mi cia kulɛ bɛ liŋ a walɛ yɛn wä ri diaal, ci na ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ca na nyan. Amäni ɣöö dee cop kä ti jiäk ɛ tɔ. Mi nhiam bia liŋ Ka̱a̱ŋ Makanɛ ba woc. Ba woc kä kuäärä tëë thi̱n. Mɔ yɛn warɛgak wä nɛn, mi ca woc kɛ jɛ, cuarɛ ga̱a̱c. Cuarɛ ga̱a̱c, mëë dan kuany ni jɛ kɛ tet. Kuany ni jɛ ŋuɛ̈n, ala kuäär ŋuɛ̈ni, ca kuany ala kuäär mi bi rɔ wä involve kä siasat nyin dec ni. Bi gaat na, ŋuɛ̈ni Nathir, ba nyɔk kueny kuäärä diɛn. Kuäärä bikɛ luäk. Kuäärä mi ja̱l jɛn kɛɛl kɛnɛ ŋuɛ̈ni mi ci rɔ bi wä involve kä siasat. Kɛ ɣöö nɔ Ka̱a̱ŋ ba woc. Tɛmɛ ni ɛn kɛ ni̱n tɔɔt bi ben di, ba garaarɛ ka̱m raarɛ kɛn ji̱ wec, ba woc, ba rarɛ diɛ lath. Ɛ jɛn dee pek thi̱n duŋ wut nɔmɔ mi cɔal i̱ do̱raarɛ ba luɔt ɛ jäk ɛ kɛn ji̱ IO tin kuanyɛ kɛnɛ ji̱ IO tin te wi̱ny ni wen ba luɔt ɛ jäk ɛ kɛn. Thilɛ commissioner da̱rɛ ti bi ruic kä Nathir. Nathir cɛ dee tekɛ diɔ̱k. Te kɛɛl ɛmɛ rɛɛk. Te mɛmɛ kä Maker. Te nɛmɛ kä Mandɛɛŋ. Kuɛ la Nathir da̱a̱n di. Nathir bɛ dhil tekɛ commissioner mi te dɔɔr la raan ji̱ dɔɔr kɛnɛ min te rɛc jɔ. Cit cop ya diɔ̱k. Kɔnɔ. A jɛn dan dee lar kɔnɔ ɣöö ba pek ŋuamɔ, pal gat kuɔth jɛ kui̱dɛ lan ɣöö. Ala Maker a tekɛ thi̱n ba elu. Ci wä tekɛ Maker. I think Maker Soon bi kɛn ɛ leave. Wikɛ wä gua̱a̱r diɛ. Ŋam ɛ gɔaa. A yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn in diaal, den ji̱ dho̱o̱ri ti kɔ̱ŋ, mi rɔ̱dun pal piny. A biɛt kɛ biɛtdun, kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ duŋ ka̱a̱n ti kɛɛl. Ɛ duŋ ka̱a̱n ti kɛɛl kärɔaadɛ. Cäŋ wëë rual wä nööŋ, cäŋ wëë ko̱r wä nööŋ, bi nyieyni ɛ kɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ kärɔ. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn in biɛt ɛ biɛtdun. Cäŋ cua lɛ ɣöö bä bi ni biɛtdu kɛ ɣöö rual lɛ bɛ nööŋä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, bɛ cu pek ɛn dhɔr ɛmɔ. Mɛri thiec ji̱ ram ɔ ji̱n dee thiec. Thiec ɛ mɔ thiec mɔ mi thiec ɛ gɔ̱r ni jɛ kiɛ thiec di mɛri ɛ thiec. Ala kaŋ cɛ thuɔ̱k kä kuäär ŋuɛ̈ni. Cɛ thuɔ̱k finish. Yɛn wärä kɔ̱kiɛni kuayɛ käp ala puɔmɛ. Puɔmɛ mi ci lät kɛ ɣöö cɛ lät, cɛ wec lät ikä bä. Cɛ wec lät ikä at the moment cɛ thuɔ̱k kɛ la̱t. Ba kam ŋuɛ̈t dɔ̱diɛn. Jɛn bɛ kuɔ jal kɛ dec ni gɔaa go̱o̱rɛ wä thi̱n. Ɛn jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn wäri diaal ɛ kɔŋ. Kaŋ ma kanɛ kuayɛ käp ala ram mi bi la general ka ɣöö. That's it. Cɛ bia kuäär ŋuɛ̈ni anymore kɛ Nasir. Kɔn a Maker a tekɛ thi̱n a ba duŋdɛ rit. A kui̱c ɛmɔ banɛ ku cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ. Ani tɛmɔ cɛ wä kä wäär mi di̱i̱t kä bi na tɔ̱ɔ̱c. Assassin, ruac ɛmɔ ruac very important. Thank you Pal Gatkuɔth. Kɛ ɣöö ciɛ ni wä nhial. Yɛn ka gua̱a̱ŋ cɛ ruacdu lat cɛ ro̱ŋ. Ɛn ɛmɔ ciakɛ bi joc kä Maker yɛn ba kɛ wä joc. Ay ɣöö kä rɔadɛ ay ɣöö ni bikɛ rɔ wä joc kärɔ. Nhial ruac ɛmɔ kä ruacdun yɛn ka gua̱a̱ŋ ca clear cɛ thuɔ̱k. Ɛn tɛmɛ Maker ka̱n kä allow bikɛ te thi̱n ba kɛn dhil yi̱k jiɛn thi̱n by all means kɛ ruac kɛ whatever bikɛ jiɛn thi̱n. Kä do̱raar ciɛ cɛ bia commissioner ku luk jɛ ɛ community. A go̱o̱r ruac lakin cɛ jɛ nhɔk ben. Okay, kun nɛ ɣöö dɔ̱ŋ ka̱n i̱ mat. Kurɔ kuɔ puɔl ɔ, wiɛ puɔl ɔ. Bi next time ba yi luɔ̱ŋ ɛnɔ. Ɛn jɛ ɛn.